frère Mamadou. Avant de commencer. بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن يهدي ويبشر المؤمنين الذين لهم أجر وأن بالآخرة عذابا أليما. والإنسان بما الإنسان عجولا. والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة تبتغوا فضلا منكم ولتعلموا والحساب شيء تفصيلا. ألزمنا طائره له يوم القيامة كتابا ونخرج له يوم القيامة يكفر من اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم. صدق الله العظيم. Pour la lecture, alors, cher conférencier, Mouhamadou Baye. Donc, en attendant, C'est bon? Voilà, e jamaa fow no toraade, reeduji ɗittuɗen ɗin, fayi saali ɗi reeduji ɗi. Mouvement on, bruit on. نستعينه ونستعين من شرور أنفسنا، من يهده فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن أن محمدا عبد الله ورسوله. اصطفاه وأرسله رحمة للعالمين وهداية للمؤمنين. وأشهد أنه ونصح للأمة أمانة وجاهد في الله اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله على منهجه واتبع سنته يوم الدين. ثم أما بعد، فيا أصحاب أيها الحفل في هذا الظهر المبارك وفي هذه وأمام هذه الإيمان، تحية الإسلام، تحية الإسلام، وعنوان تحية المسلمين بينهم وتحية أهل الجنة في الجنة. جعلني الله وإياكم من أهل تحيتهم يوم يلقونه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يجمعنا في جناته، وأن يجعل هذا اللقاء لقاء مباركا، ويجعل تفرقنا من بعده، وأن لا يجعل فينا ولا منا محروما. بداية، هذه الجمعية النسوية المباركة قامت بتنظيم هذه المحاضرة أو هذا اللقاء. أسأل الله أن يجعل توفيقا وسدادا وأشكر الذين معنا في وشرفونا، كما أشكر من حضر رجال، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا مباركين أينما كنا وأن يتقبل منا. والموضوع الذي طرحوه أن نتحدث فيه أو أن نتناول طرفا منه، وهو موضوع ذو شجون، موضوع واسع طويل ومهم جدا، وينبغي أن يدرس هذا الموضوع في جلسات كثيرة، وأن يدرس في الكتب، وهو موضوع الصلاة، أهميتها وفضلها. جوانبها كثيرة، لا نستطيع أن نتناول كل الجوانب التي تخص الصلاة في هذا المجلس، نظرا لأن له بابا واسعا جدا، ويتفرع من هذا الباب، يعني، مسائل تتفرع منه مسائل كثيرة، مسائل كثيرة جدا. لكن إن شاء الله سنتناول طرفا من موضوع الصلاة. أولا، في فضل الصلاة وخطورة من ترك الصلاة تهاونا. إن شاء الله فقط نكتفي بهذا الجزء لأن الوقت لا يسعفنا كثيرا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, handuɗo e yetteede, handuɗo e jarneede, handuɗo e reweede, laɓɓinanee dewe ɗen, sabu moƴƴereeji makko heewuɗi ɗin, ko o moƴƴi e meɗen, ko neemi en, e ɓure, e teddule, ko o heɓnani enen ɓiɓɓe Aadama ɓee. Ɗon geni Ko wano moƴƴere ɗuuɗiri woo, ko non kadi ko haani kon jarnugol moƴƴere nden haani ɗuuɗirde. Kono neema ɗuuɗiri woo, ko non jooma neema on haanaali yettireede jarnee. Jeyaaka e mokobayaagal, jeyaaka e hunnugol giggol e teddungal, waɗanegol ronka anndude waɗaneede, ronka yettude waɗanɗo ɗum, ronka jarnude waɗanɗo ɗum. Ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗani kon no heewi. O waɗi woni ɗum taw ɓiɓɓe Aadama. Ɗum ko neema mo tawata ko neema mawnuɗo. Ɓay no waawnoo o waɗa en e tagoore makko wonde goo. O waawno waɗde en colli, maa liƴƴi, maa leɗɗe, maa kaaƴe, maa kuɗoy, maa kulloy naatoowoy e nder gayɗe waalo. Waɗi en ɓiɓɓe Aadama, ko tagi kon fof ko ɓiɓɓe Aadama ɓen ko hiitude e makko. Ɗum waɗi ko woni ka leydi ɗoo kon fof, ko woni hoore ɗoo kon fof, ko ɓiɓɓe Aadama ɓen o waɗani. O wattani en neema ɓurɗo mawnude on waɗugol en julɓe. Alaa ko hissi e Allah subhanahu wa ta'ala hewti ɓiɗɗo Aadama wonɗo julɗo. O wattani en ɗoo neemaaji heewuɗi ko dunkitoren ka aduna ɗoo. Ko ñaametee, ko yaretee, ko ɓornetee, ka hoɗetee, ko waɗetee, ko dunkitortee, ko daaretee, ko fotinirtee. Sellintiiɗo haa kiikiiɗe en anndataa ittiri muuɗum. No woodi neemaaji buy ɗi fayda en kontaa wonde ɗum ko neema ndu hendu ko foofeten ko. On tigi ñaamugol ñaametee on, ñaametee on haa ɗon yina e yaltugol, o yaha ka ɗum yaltintee ton, ɗum yalta hara yimɓe ɓen anndaali, noddondiraaka, dokteer noddaaka, lekki waɗaaka, ɗum ko neema mawɗo. Kono fayda, ɓay no waɗde ñande o ñande, so wowtaama, fayda kontaaka ko e neemaaji ɗin. E yettiro Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen qirroo wonde ko kanko tun tagi. Ɓay non ko kanko tun tagi, ko kanko tun hanki e dewal ngal. Kanko tun woni Allah reweteeɗo, tawa si a rewii mo, ñande o yoɓu ma a weltoto, a heɓa njoɓdi haa weltoɗaa. Si a rewaali mo, a nii so welnataa hondu, tawa nii so ɗe nafataa hannde kadi. Eɗen qirranoo Nelaaɗo meɗen Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib, ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah dey. Kono ko nulaaɗo Allah, ko o suɓaaɗo suutaa. No mawɓe ɓen ɓe maakanoo ko ɓurnaaɗo, ɓurnaaɗo tageefu. Ko non tigi woni, wasfun mutaabiqun lil mawsuuf. Ko sifa hawrondirɗo nden, ko ɓurnaaɗo tageefu. Hiɗen qirranii mo nelal ngal, hiɗen qirri kadi o yottinno, hiɗen qirri o laaɓanno mofte ɗen reedu. O ɗaynaali en, o janfaaki, o yewtu en kala ko nafata en ka aduna e ka laakara. O rentini en kadi kala ka lorra iwranta en, woni lorra on ko ka aduna ka hewtata en, woni ko ka laakara. Ko waɗi ko laaɓuɗo reedu, ko moƴƴuɗo, ko yurmeteeɗo. Miɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah juulu e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow. Ɓee sahaabaaɓe darinooɓe yeeyi wonkiiji mum e teddunde mum e koɗooli muuɗum fii yo diina kan daro. Woɓɓe lutti e mum, فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. Yo Allah juulu e ɓen ɗoo kadi. Yo juulu e denndaangal jokkuɗo laawol ko ɓe jokkunoo kon, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non. Allah taw hara ko e ɓen tawaɗen, yo wattu ɓen e maɓɓe, o hisina en kisiyee duumiiɗo. Allahumma amin. Haray si ɗon ɗon feƴƴii, mi weltano ɓee sonnaaɓe banndiraaɓe e ndin njuɓɓudi maɓɓe ɗoo, o association maɓɓe ɗoo, fii daragol no hiwira hijaabu sonnaajo on, ɓornateeri sonnaajo on, no Lislaamu inniri yo ɓorno non, daroo tammbitoo ɗum, nodda e muuɗum, defanda ɗum ɗoo kadi. Mi weltanike ɓe, mi jarnii ɓe ko ɓe suɓii mi e hakkunde karamokooɓe heewɓe wonɓe ka leydi men ɗoo, e wonɓe yaasi ɓe, ɓe waawi humpondirde, ɓe nodda ɓe kadi, ɓe nootoo, ɓe ara, ɓe waɗa ɓuri ko mi watta kon. Ɓe jaaraama, yo Allaahu suɓo ɓe e nder tagoore nden, o ɓurna ɓe, o malla ɓe, o naada ɓe aljanna ɓurɗo toowude on, ñande nden non. Allahumma amin. Haray si ɗun no feƴƴi, mi weltanike karamokooɓe seeniiɓe ɗoo ɓen, cuɗangol en nde toolannde men ɗoo, eno takko an ɗoo, tokora an Cheikh Mouhammad Wuri Diallo Mamou, e hino gaa kadi Docteur Aboubacry, e woɓɓe goo, haray ɓe jarnaama, ɓe weltanaama. No anndaa si karamokooɓe seenike tawdaama e waɗoowo yewtere, haray ɗun ɓeyday suɗugol toolannde nden, ɓeyday yonugol toolannde nden qiima e valeur. Haray seeniiɓe ɗoo ɓen fow, ɓay enen ɗoo fow ko addi en ɗoo ko nootagol noddaandu Alla ɗoo, duhiiɓe e suddiiɓe, sewɓe e mawɓe, e wonɓe ka sécurité ɗoo, e wonɓe ka mediyaaji, enen ɗoo fow ko fii kurtanagol ka diina meɗen. Ko ɗun woni ko tunndiniri en ɗoo, ko ɗun woni tunndinirde en nokkeeli ɗuɗɗi kadi, en fow hiɗen jarna, hiɗen weltana ko saɗi men ko tooñi. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu nde toolannde ɗoo, toolannde nde o yiɗi, o yarli. Nde tawata o mantora yimɓe wonɓe e mun ɓen, ka malayka ɓen ton, o janto innde meɗen ka mala'ul a'la ton, tawa yurmeende makko nden sarday e hoore meɗen, malayka ɓen aray kadi heɗa en. En tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗan en ɗun. Nde ɗen seeɗa ɗoo yo taw hara si no wooduno bakkaatu mun ko o yaafaaki en, tawa o yaafike en few. O winndi en ko en malaaɓe, ko en naatayɓe aljanna. Allahumma amin. Haray si ɗun no feƴƴi, haray miɗo yaafii muraadu moƴƴuru, ko waɗi alhaaliiji ɗin no jillondiri hannde, golleeji ɗin no ɗuuɗi, tummbondirɗen no ɗuuɗi. Haray toɓɓere ko ɓe suɓanii en ɗoo kon e oo waqtu men ɗoo, ko toɓɓere himmunde. Eɗen anndi non ka Lislaamu, fayde alaa wi'ugol ɗun ɗoo ko koɓolal, ɗun ɗoo ko ƴi'al. Alaa ton wi'ugol ɗun ɗoo ko conndi, ɗun ɗoo ko suuruuro, ɗun ɗoo ko foro, ɗun ɗoo, awa, ko ɗun ɗoo woni neni. Lislaamu on fow ko neni. Hay gooto anndaa ko honɗun e golle o waɗata maa konnguɗi ɗi o wowlata, ɗun ɗon wona sabu Alla weltanoo mo, naada mo aljanna. Alla no suuɗi ɗun nder ton. Kono non no anndaa e nder Lislaamu on no woodi ton tugaale, no woodi gawɓe, no woodi gaale. Nden toɓɓere nde ɓe suɓani en ɗoo ko e tugaale Lislaamu jane jane ɗen jeyaa. Ɗun ko fii nde julde. Hakkunde sukaaɓe ɓen e julde nden. Tawa ɓe, ɓay ɓe wi'i fello ka ko ngo naawiri ɗon ƴawretee. Ngo naawide ko sukaaɓe ɓen tun, no woodi hay mawɓe fayde jogiiɓe problème fii nde julde. Tawa wonaa fii juulugol ngol ɓe jogii problème ka julde. Ko honno juulirtee? Ɓe jogii problème ko honno juulirtee. Neeɓaali hay seeɗa. Miɗo jooɗii wattaniiɓe mawɓe no juula e juulirde. Tawi ɓe ruɗɗay woni. Mi tawi no yurmi ɓe, aanini ɓe, maakanini fii maɓɓe haa fetti. Ɓee ɗoo mi waawataa ɓe jannginde ɗoo hannde kadi, kono ɗoo ne waɗirde non, e no binndi ɗin wi'iri non no yaada. Boy ni moƴƴi. Mi ronki anndutude ko Alhasana e Alhuseyni kañum wannoo kon. Alhasana e Alhuseyni, taaniraaɓe Nelaaɗo ɓen, no fillaa wonde ɓe yiino mawɗo goo no salligoo, tawi tigi on ko salligi yette soojo mawɗo on no salligaade. Waɗaaki few. Ɓe wi'i, kamɓe no ɓe wi'i enen, ko honno jannginirten ɓee mawɓe? Ɓee ko goreeɓe soro meɗen. Honno watten? Ɓe inni jooni, yeddondiren, wa'en wa si en yeddondirii mo ɓe inna ko kañum ɓuri waawde salligaade, inni mawɓe ɓe ñaawan. Ɓe ari ɓe ni sonka. Ɓe inni mawɓe hee, baaba en. Miɗo ɓuri mo waawde salligaade, o mo ɓuri mi waawde salligaade. Min non miɗo fellita ɓuri mo waawde salligaade. Ɓe inni non, non, min la ɓuri mo waawde salligaade. Min, ko mi salligotoo kon a waawataa salligaade on. On tumaati, mawɓe winndi, awa salligee mi yi'a. Oya salligii haa gayni. O ñooñi. Oya o waawataa salligorde nde. Min miɗo felliti salligi tigi tigi, wondaa salligi on ko sifa ɗum ɗoo. Oya gayni salligi sifa ɗum. Ko gooto. Mawɓe min mi anndi. On fof ɓe waawi ko min woni waawataa. Kono on jaaraama. Mi tawi mawɓe mi ronki anndude o, ko hono ɓe ƴettirta fii waɗanooɓe rectification ɗi goɗɗi goo. Almuhim, ko mi faalaa wiide ɗoo nde julde, ko goonga hakkunde sukaaɓe ɓen e julde nden, ko ɗum ɗon ɓe suɓanii en. Sukaaɓe ɓen hakkunde maɓɓe e julde nden, ko honno ɓe haani wa'ande nde julde? Ko honno ɓe haani darorande nde julde? En fow hiɗen geli wonde julde nden ko tugalal ɗimmal e tugaale Lislaam. الركن الثاني من أركان الإسلام العظام ودعائم الالتزام. أجمعت الأمة على أن من أنكر وجوبها فقد خرج من ربقة الإسلام. Julɓe ɓen fow no anndi wonde ndee julde ko tugalal ɗimmal ngal e tugaale Lislaamu mawɗe ɗen. No ardi non e hadiisaaji selluɗi. Ɗum ɗoo julɓe fow no fottani ɗum. Julɓe fow kadi no fottani wonde mo yeddii waɗɗagol julde. Inni a julde, kono faalaa juula, wona e ɗum kadi ko honɗum? Ko juulaali kadi ko honɗum? Ko problème o. Tagde yimɓe ɓen, e mo ɓe jogii liberté, yo waɗu ko faalaa, yo goongɗin ko faalaa, juulugol kadi, e mo faalaa, yaa juula, tedde yimɓe ɓen nani, ɗum naa ko waɗɗii yimɓe. Naa obligatoire. No fottana oo ɗoo mo wuuri ɗum ɗoo, hara kadi mo anndi ko woni wolde, ko ñaawoore muuɗum, hara o yaltidi ɗum. Kanko Lislaam, o yawoni gaɗa, o yawoni gaɗa. No fottana. Allahu subhanahu wa ta'ala waɗii nde julde ɗoo tugalal ɗimmal ngal no anndi hadiis selluɗo. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج بيت الله الحرام لمن استطاع إليه سبيلا. Nulaaɗo maaki, Lislaamu on no mahii e hoore tugaale jowi. Tugal aranal ngal ko seedakaakuuji ɗiɗi, seedagol wonde ko rewetee woo e hoore goonga ko Alla. Wonde Nulaaɗo Alla on, ko Alla nuli mo. Ngal woni tugal aranal ngal. Ɗimmal ngal ko heedi ɗon, وإقام الصلاة, e ɲinnugol julde nden. O wi'ataa mo salaa, juulugol. O wi'i ko ɲinnugol. Ɲinnugol ngol ko tabitugol e hoore muuɗum tawa julde woo julde on tigi juulay. Fanni wonkii no ka ɓanndu neɗɗo, haqqille nden no e makko, julde no waɗɗii. Jooni to mi yahataa ina no awa jooni haray ɗo mi townataa jooni ɓay ɗum ɗo mi waawataa ɗum ɗo mi accu. Ko si on tigi maayii tun, maa hakkil makko tun boni. Kono wi'ugol fii on tigi o aldaa e laaɓal, mi faandii ko salligi, maa lonngal, maa on tigi ka wonno o waawataa sujjude ka leydi, maa ko e hoore weeyo o woni, maa ɗum ɗon fof newnantaa on tigi o ronku juulude. Ko yo o juulu no o waawiri ɗon non fewndo ka o woni ɗon. Ko si sonnaajo, ko ɗum ɗon haray mo yaafa juulugol fewndo, kono si naa ɗum haray julde no waɗɗii. O wi'i ko ɲinnugol nde. Ɲinnugol nde ko waɗirgol no nde waɗirtee non, waɗa nde fewndo ka nde waɗtee ɗon. Ɗen anndi, ari hadiisu المسيء في صلاته أو المسيء صلاته. Hadiisu المسيء, hadiisu المسيء صلاته. Goɗɗo goo arii no juuli, bonni julde mun nden yeeso Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa sallam. Ari hadiis, e nder hadiis mo Mu'aaz ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, o fillani en fewndo ko ɓe iwayno Tabuuka, ɓe arno haa e nokkuure ɓe fowti. Tawi naange wuli, yimɓe serti ka ɗowdi leɗɗe mo ɓe ka heɓi ɗowku woo sora ɗon. Wallahi, Lislaam heɓino woɓɓe wakkilinde. Kono Lislaam, sa faala gollu, sa ñaaki ɗon, no woodi woɓɓe e gollude. Mu'aazu ko jooɗi ɗo, o ndaari, est-ce que fewndo ɗo ko hombo ɓuri mo ɓattaade? O ɓanti tun, o tawi ko Nelaaɗo ɓuri mo ɓattaade. O tawi ko Nelaaɗo tun, o wi'i, "Ah, ɗo non, Fursatun ahtamiluha. O yi o occasion ɗo mi yeɓataa o ɗo. O dogini sago aɗa ɓattinaa, o wi'i Nelaaɗo. Dullani ala amalin yudkhiluni aljannata wa yubaiduni minan nar. Yeeto lan ɗoo golle ɗe mi waɗata, ɗen wona sabu haa mi naata aljanna, mi daɗa yiite. Laaɗo maa ko heewa ko bakhil, bakhil. He, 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 he. A ɗaɓɓi ko mawni. A lanndike ko mawni. Innaka sa'alta an azim. Walakinnahu yasirun ala man yassarahu Allah. A lanndike fii ko mawni, kono mo Allah newnani haray saɗɗaa. O limtani mo farillaaji ɗin. O wi'i mo, "Ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'an." Naa kan wonde rew Allah wota shirkan mo, waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo, waɗ ɗum ɗo. Haa o wi'oyi mo, ko ɗon wonde ñaarde mum, o wi'i, "Ala ukhbiruka an ra'sil amri wa amudihi wa dhirwati sanamihi. Ra'sul amri al-islam, wa amuduhu as-salah, wa dhirwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah." Nelaaɗo maakani mo, enen, a accataa mi yewte fii ko woni hoore huunde nden fow, ko woni hoore piiji ɗin fow. Anndi wi'aama hoore, si ittaama ko lutti ko nafataa e huunde. A accataa mi yeeto ma ko honɗum woni tugalal, doosal huunde nden kadi, e ko woni meelel mum dow dow mum. Taban Mu'aaz ibn Jabal, Nelaaɗo maakani, miɗo faalaa, miɗo humpaa. O maaki, huunde nden fow fii aduna on ɗoo, ngurndan neɗɗo ɗan, ko woni hoore nden ko Lislaam. Kala ko neɗɗo woni e aduna ɗoo, e ko o waɗi, so o wonaali juulɗo, haray ko meere, sinno so haraama. Ko lanɗo o woni, ko milliardaire o woni, ko gannde goɗɗe ko o janngi, ko honɗum o waɗi, si tawii o wonaali juulɗo, o naata Lislaam, haray ko meere fus. Ko woni fiyaake neɗɗo on ko Lislaam. O maaki non e nder Lislaam on kadi, tugalal ronndiingal ngal, ɓurngal ronndaade ngal, wonngal hakkunde wi'etee doosal, wonande annduɓe Fuuta ɓen aray, wano juulirɗe ɗen ɓaawo ɗoo, waɗde tugalal njanal hakkunde ko ɗon yimɓe ɓen fottata. Ko ngal ɗon woni ko ronndii kon, foti ngal soɗɗa no foti yande. O wi'i ko woni ngal tugalal, fiyaake on tugalal Lislaam ngal, ko nde julde. Nde julde, Allah subhanahu wa ta'ala no fawi malgol neɗɗo on, danndugol lepte makko ɗen, no e nder nde julde. Woni, "Qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un." Gomɗinɓe ɓe malaama, hii, ɓen ɓe tawata e nder julde maɓɓe nden hiɓe huli Allah. Nde ɗoo julde, jooni en yetti Allah moƴƴi, alhamdulillahi. Oo zamanu men ɗoo, ko goonga himo feleede. Mo ardani en e jarrabeeji buy, albala'uuji buy, ɗi réseaux sociaux ji.